Аҟәа агәаны амҩадуқәа Арӡынбеи Дбар иреихдарҭа лассы-лассы амашәырқәа ахьыҟало аҭыԥқәа иреиуоуп. Аҭагылазаашьа аиӷьтәра иацымхрааӡеит ишьақәыргылаз асветофоргьы. Ааигәа Аԥсны иахымҵәаӡацызт амҩатә машәыр иадҳәалоу ари аҩыза ажәабжь гәыҿкаага, октиабр 23, Жьиааи Кианааи рҭаацәарақәа рзы игәырӷьараз, агәалашәара лашақәа зцыз мшхар акәын. Ари аҽназы аҭаацәарақәа аҩбагьы руан ачарақәа. Аха агәыӷрақәа ҿахҵәан иҭархан ари амҩатә машәыр аҿы. Ашьыжь асааҭ 8 реиԥш еиҿасыз амашьынақәа ирҭатәаз ахәҩыкгьы ааха роуит. Аҭыԥан иаразнак лыԥсҭазаара далҵит 2016 шықәса рзы ииз Елина Жьиба, Есмеҭ Жьибеи Фатима Еныки рыԥҳа хәыҷы. Фатима Еныки Есмеҭ Жьибеи аҩбатәи амашьына иҭатәаз Амалиа Азнауриани Ваграм Киани ацхырааратә машьына ласқәа рыла ахәышәтәырҭахь инаган. Уаҟа рыхдыррахь имааиӡакәан рыԥсҭазаара иалҵит Есмеҭ Жьибеи Амалиа Азнауриани. Амҩатә машәыр ахҟьеит Жьиаа рҭаацәара зҭатәаз амашьына аԥсҟы зкыз аҟаԥшь аҿы дахьаанымҿасыз. Ишьақәыргылоуп аҟаԥшь анакы, Халиа даанымгылаӡакәа амҩа ихеиҵәеит, убри иахҟьаны иҟалеит аидыслара. Аус хыцыркуп иара изыҳәан, иара ҳаниҿцәажәоз ииҳәои, ихы икуп ауаҩԥсы, иҟаз дзықәшәаз идыруеит, арҩашьыга маҭәахәқәа идкыланы дыҟамызт, анаркотик маҭәашьақәа идкыланы дыҟамызт, дыцқьаӡа аҷкәын, баша аԥсҟы шикыз абас исыхьит иҳәеит, ииҳәогьы дақәшәом, ииугьы дақәшәом, макьана ус уи ацәажәаратәгьы еилырганы иуеиҳәогьы ыҟам. Ари амҩатә машәыр иазкын Аԥсны Ахада имҩаԥигаз аилацәажәара. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит ари аҭагылазаашьа аҳәынҭқарра шыҵнашәаауа, иазгәеиҭеит ас уаҳа шамуа. Аԥсҭбара зцу амҩатә машәырқәа раанкылараз конкретла иҟаҵатәу ишалацәажәатәу, насгьы уи цәажәаран мацара инхо акәымкәа, аларҵәара лассы ишхацырктәу. Аԥсны Ахада иажәақәа рыла, азҵаара аӡбара зегьы ирыԥхьагылоуп ауаа рыхдырра аҟынӡа анагара, аццакреи амҩатә ԥҟарақәеи реилагареи шракәу изхылҿиаауа амашәырқәа. Ҳара ҳхы ҳҭахымзар, ҳхы ҳзамыхәозар, аӡәымзар аӡәгьы ҳаиҭахӡам. Агәаҟра дуӡӡа ҩ-ҭаацәаракы. Уи уажә иахьа иацы иҟалаз аусқәа рзыҳәан. Уаанӡагьы дызусҭазаалак иҭахалак. Џьоукы дрыҷкәынуп, џьоукы драбуп. Иаҳәшьоуп, дануп. Уара абас уаҳа амҩаԥгашьа ҳзымдыруазар, даҽакала азнеишьа ыҟамзар, шәааи, даҽакала ҳарҭ ҳазхәыцып. Зны-зынла ирыдызгало азҵаарақәа иахьа уажәраанӡа анс акәу, арс акәу издызымкыло акгьы ыҟазар ҟалап, аха ԥсыхәа ҳамаӡам уаҳа даҽакала азнеишьа. Иаҳмырӷәӷәар ада абарҭ аусқәа. Аԥсны Ахада аилацәажәара иалахәыз зегь рахь ихы нарханы иҳәеит ишьақәгылаз асистема шьаҭанкыла аԥсахра алзыршо аметодқәа рхархәарахь ишиастәу. Уахь иаҵанакуеит амҩатә ԥҟарақәа еилазгоуи, арыжәтәыжәны анаркотикатә маҭәашьарқәа рыдкыланы аԥсҟы зкуи рахьырхәразы иҟоу азакәан иҵегь арӷәӷәара. Рауль Ҳаџьымба иҳәеит уажәшьҭарнахыс аҳәынҭқарратә напхгараҭараҿы иҟоу ачынуаа рыхшара, амҩатә ԥҟарақәа анеиларга, мамзаргьы арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдкыланы аԥсҟы шыркуа ианааныркыла, аҭаацәагьы аҭакԥхықәра шрыдҵахо. В первую очередь с себя начнём. Будут нарушать на дорогах. Вплоть, я ещё раз говорю, это конкретно записать и применять по отношению к этим, как говорится, людям. Нарушил твой сын, твоя дочь, родители должны быть отправлены в отставку, сняты с работ, с занимаемых должностей. Никаких пощад не будет, я ещё раз говорю. Кто бы это ни был, начиная от самых высоких рангов. Аилацәажәара иалахәыз аӡәырҩы ргәаанагарақәа рҳәеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа иажәақәа рыла, иара напхгара зиҭо аминистрра аусзуҩцәа рымчқәа еизхаӡом ари азҵаара аӡбаразы. Избан акәзар, зегьы ирыԥхьагылоуп ауааԥсыра рыхдырра, иара ааԥхьара ҟаиҵеит аҭаацәа рыхшара ирхылаԥшларц азы. Ииашоуп, амҩатә машәырқәа ус баша ацәажәарыла иузаанкылаӡом. Ари азҵаара аӡбараҿ уаҭахыла еилых ҟамҵакәа амашәыр зыхҟьо ахьырхәлатәуп. Зхарала аԥсҭбара ҟалаз рганахь ашьауӷатә ус хацырклатәуп, уи азыҳәан уажәы аус зуа азакәан рӷәӷәалатәуп. Иааидкыланы ари комплексла изызнеитәу зҵаароуп, аха ҳуаажәлар рыҩныҵҟа иара иалацәажәонаҵы, еимаркуанаҵ аҭахара иаҿуп аҿар. Аҭаацәарақәа ирылалаша, ахшара зааӡаша, Аԥсны иаҵагылаша аҿар роуп ҳмилаҭ ԥхьаҟатәи рԥеиԥш шьақәзыргыло. Дара ирзеилымкаауазар, иқәыԥшцәазар, рхеиԥш амҩа ирыцаны акгьы зхарам ауаа рлахьынҵа иазымхәыцуазар, аҭаацәа рҟынтә ахылаԥшра иааннакылалар ауп. Рауль Ҳаџьымба аилацәажәараҿы иҳәеит зынӡа ишқәыԥшӡоз ахшара аласра ҳарак змоу амашьынақәа рзы аазхәо аҭаацәагьы ишрыду аҭакԥхықәра ду. Ари амҩатә машәыр ахцәажәарақәа хылҿиааит, иахьаахеит зегьы рзы. Facebook асоциалтә даҟьақәа рҿы ауааԥсыра ирыҩуеит уаҳа ҳалшом ҳәа. Иара убасгьы араҟа иҟоуп аҭагылазаашьа аиӷьтәразы иҟаҵатәуп ҳәа ирыԥхьаӡо агәаанагарақәагьы. Урҭ рыҩуеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра адаҟьақәа рҿы. Шьаҭанкыла азҵаара аӡбара иацхраауа ҳәа иалыркаауеит автомашьынақәа рырццакра алзмыршо аанкылагақәа рықәыргылара. Аспециалистцәа ргәаанагарала, ари азҵаара ҳәарада иаӡбоит, аха уи анагӡара иацуп ауадаҩрақәа. Иҟаҵатәуп ҳәа уаҵәы-уаҵәы ашьҭахь ҳалагар, ари иаразнакала ҳаиднархалоит, иаԥҵатәуп, иҟаҵатәу, ишьақәыргылатәуп, азнеишьа ишәатәуп, изатәуп, игәаҭатәуп. Ари иҟоуп, азакәан ганахьалоума, аԥсахрақәак аҭатәума, аиҳабыра алацәажәароуп. Аскорость зырмаҷу ақәыргылазар, нас ауаҩԥсы аскорость изышьҭыхӡом, логикалагьы узаанагоит, иара еиҳагьы ишыманшәалахо, еиҳагьы ишҭышәынтәалахо, ибзиахоит уи ахҭыс. Ҵыԥх уажәааны амҩатә машәырқәа рзы иҟаҵаз аофициалтә хыԥхьаӡарақәа урыхәаԥшуазар, иҭахеит 66-ҩык ауааԥсыра, сынтәа 65-ҩык. Ари анҵамҭа аефир иазҳархионаҵо Очамчыра араион Кындыӷ ақыҭан амҩаду аҿы амашәыр ӷәӷәа ҟалеит. Амашьына лас аԥсҟы зкыз амашәыр ахьыҟалаз аҭыԥаҿ иԥсҭазаара далҵит. Амш аҩныҵҟа Аԥсны ахи аҵыхәеи аҭыԥ рыман амашәырқәа маҷымкәа. Анцәа иџьшьаны урҭ реиҳарак аԥсҭбара рыцӡамызт. Елана Лашәриа, Ҭемыр Гәагәахьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.